সন্ত্রাসবাদীদের যে দৌরাত্ম্য, এটা তো বামপন্থী ফ্রন্ট সরকার থাকার সময়ে প্রায় নিয়ন্ত্রণে নিয়ে আসতে সক্ষম হয়েছিলেন। তারপরেও এদের নিয়ে আমাদের দেশের ভেতরে ত্রিপুরার কোনো কোনো রাজনৈতিক দল খেলবার চেষ্টা করেছে। টাইগার ফোর্স এটা তো একেবারেই ছত্রখান হয়ে যায়। তাতে পুরনো সন্ত্রাসবাদী স্বাভাবিক জীবনে এসছেন, নতুন করে কোনো উপজাতি রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত, তাদের কাউকে কাউকে কোনো কোনো রাজনৈতিক দল যোগাযোগ করছেন, কথাবার্তা বলছেন এবং এরকমও অভিযোগ এসছে যে প্রথম যারা অস্ত্র নিয়ে ধরা পড়লেন, তাদের যখন ইন্টারোগেট করার চেষ্টা হয়, তখন সম্ভবত খুব মানে প্রভাবশালী মহল থেকে ইন্টারভেন করার চেষ্টা হয়। তো অন্যান্য জায়গায় এদের সঙ্গে টাকা পয়সার লেনদেনও হয়েছে, এরকমও কিছু কথাবার্তা শোনা গেছে। Belai belai khe Tripura hasteni joto lukurokno hambai yapharwi, haino hai tei waisa nongni bwskango tini kok sana hinwi ma nukjak phika. Kok wngkha sal kisa swkang Manik Sarkar Tripura hasteni regional political party bai je terrorist organization hinwi bo sao, mane ugroponthi rokni bisingo halok tongo hinwi je kok samani silsawi. Kai oro bibonno bolong borokni mothani kok bo ullekh khlaikha, kai regional party ni kok khai bo srai srai khai saliya, kai sabo bai bwtwi khe halok tong, a kok bo saliya. Sudu bini political mileage nanani bagwi, mane benefit ni bagwi bo je kok samani, o kokno no tini phiroknani bagwi ang kisa nongni bwskango kok sanani naio. Kok wngkha je Manik Sarkar je bolong borok bai judi oroni regional party ni bororok judi halok tongwi tongkha hingkha kai tangwi bo srai srai khaiwi tini omtwi regional party mung kaiwi ebong bo regional party ni bo ojama bai bo bolong borokni motha, mane ugroponthi motha halok tong, abono bo tang clear khai sai maya. Tamo kebengmung tong o sayani o? Omono ang bono swngnani muchungo. Bo thangnai 25 bosor Bamfront ni sasono 20 bosor chief minister tongkha. Aphuru bo, bo omtwi kok kwbangma kok saka, kintu bo kunu proman ri maya. Bo aphuru bo saka bibhinno regional party bai vote bwskango hwnkhe no, assembly vote bwskango hwnkhe no, ADC ni vote bwskango hwnkhe no bo omtwi kok tisao je oroni regional party bai bolong bororokni bisingo halok tongo ebong aboni bagwino Tripura hasteo oro oroi poroi nango, jati upojatini bisingo eko mane kebengmung achaio, danga wnglaio, khoklaimani wngo, bwtharlaio hinwi bo nok soksa malrok wngo hinwi bo kok silsai tongo. Emonki Bijoy Rangkhol indigenous population ni je conference Geneva o wngphuru UN o, aphuru bo thangphuru bo, bo sao ugroponthi bai thangwi malaikha, biswnnotobadi rokno modot rikha, aro sadin Tripura ni kok saka hinwi bo ullekh khlaikha. Jodi Bijoy Rangkhol aphuru Geneva o thangwi UN o speech o jodi sadin Tripura ni kok sai tongkha hingkha kai, bo to India ni passport nai no thango, ebong passport bai no bo taisa India o phirogwi phaio. Tangwi Delhi airport o Bijoy Rangkhol no arrest khalaiya? Delhi airport o arrest khailiya. Tripura government le nwng le chief minister tongo, nwng le tangwi aphuru Bijoy Rangkhol no arrest khalai maya? Jodi nini thani proof no tongkha hingkha kai, je Bijoy Rangkhol bolong borok bai malaimani ebong sadin Tripura ni kok sai tongkha hingkhai, biswnnotobadi ni kok sai tongkhai, nwng Manik Sarkar le tangwi Bijoy Rangkhol no nwng arrest khlai maya? Nini mo political benefit ni bagwi da sa, na wansa Tiprasa rok no walai riwi oro ko danga phwnangna bagwi da nwng sawi tong? Nini omtwi, nini o kok to communal kok. Nwng tang proman sara nwng kok ba? Nwng ekta mukhyamantri, nini ekta daitto tongo. Ekta nwng daittoshil borok, nwng daitto nai kok sana nango. Proof sara nwng bai khe saka, nwng khomota tongphuru bo saka, tabuk khomota lai thango, tabuk birodhi dolo bo nwng saka. Kintu nwng proof khe kaisa phano riya. Tamni bagwi nwng election ni bwskang khe kheno sa sa? Omoni kok buma wngkha, bo motwi khe Tiprasa ni regional party bai somporko tongo, halok tongo, omtwi omtwi hinwi sawi Tiprasa amchaino disturb elaka ghosna khaiwi Army, Assam Rifle, CRPF, TSR no beng sawi Tiprasa rokno oro ottachar khlainani bagwi oro nirjaton khlainani bagwi, nirosto bororokno fake encounter ni mung rwi bwtharnani bagwi bo aboni sorojontro khlai se bo omtwi kok sai tongo. Tar mane bo Tiprasarokno nasigwi maya. Karon bo Bangladesh ni totkalin purbo Pakistan ni illegal migrant settler oro. Aboni bagwino bo sawi tongo. Ang Manik Sarkar no sanani naio, nini thani judi kunu proman tongkha khe bo regional party bai bo bungko terrorist party ni halok tong, judi proof tongkha khe nwng bini mung kaiwi ebong o ugroponthi ni mung bo kaiwi nwng sadi je orong kothani nwng government no chubadi. Government ni thani toitho ridi nwng. Tangwi nwng government no toitho riyawi nwng wngkha media ni bwskango khe a kok sa. Tang government no khe nwng chubai maya. Nwng to government no se chubana nang ble, nwng police no chubana nang ble. Police no chubai nwng tang media o khe sai tong. Tangwi nwng chief minister ni thani wngkoi rimaya. Bidhan Sabha nwng proman soho tangwi tisai maya. Aboni bagwino ang Manik Sarkar no sana nango, nini omtwi bauta baji kok, omtwi tatal kok, chengra kok, nwng saya tongkhai no chao. Nwng mono mwthak di. Aboni bagwino tini paharo nini dol, tini Communist Party, nini communal party, tini paharni komornani nai tongo. Ar tei kaisa nini amalono NLFT ni Utpal Debbarma jail bisingo tongmani, jail ni yogwi tini bahai khe bo taisa bolongo phirogwi thang mankha. Nini police boro tong? Nwng no aphuru Chief Minister Tripura ni. Nwng tangwi bono romwi narwk maya? Tini Subir Debbarma jail ni yogwi taisa bolongo kiphilwi thangkha. Dirgo bosor pore tini government agreement khai phaikha. Tamo nwng aphuru romwi narwk maya? Abo khe, aboni bagwi sabo dayi? Nwng dayi ya da? Nwng aphuru Home Minister ya da? Nwng tangwi borokno romwi narwk maya? Ar tabuk khe sao kisu, wngkha block elaka o, kisu thana elaka o, wngkha ugroponthi bai regional party. Bo regional party. Daityo gyan hinam tei kok sai tong nwng. Obono sana naio. Ang sanani naio je Manik Sarkarni regime o bo Chief Minister tongphuru somoyo je Santir Bazar Hospital ni Doctor Pradip Reang no khogwi twlangjakha. Bini nok Baikhura o bono kidnap khai twlangwi bwtharjakha, tini se poyonto Pradip Reang wngya. Sabo khokka wanjwi bolongni borok. Wanjwi ugroponthi UBL bo khokka. Rang naharkha, tini Pradip Reang no tangwi nwng uddar khai manliya. Sukram Debbarma no 5 tarik February 2000 o Agartala o sal kwthang kwthang kogwi bwtharjakha. Nwng tangwi tini romwi nai maya. Khorok bwswkno nwng romkha. Khoroksa phano phano punishment tabuk bo maya. A nukhung Sukramni bihik song, bwsajwk song, bwsarok tini bo bichar maya. Tini bo Pradip Reangni buma bupha song bo thwibaikha, kha dukho nangwi bongni takhuk bukhukrok tini bo bichar maya. Nwng aboni khe tamo reply rinai? Nwng Manik Sarkar aboni tamo reply rinai? Dhalai district ni SDM Shashi Mohan Debbarma ni kwthwi bini quarter gana mankha. Wanjwi bai bwtharwi khasi, are khasi rijakkha. Kotok sorwi thwi hwnwi kok kha. Nwng aboni khe tangwi inquiry, CBI inquiry riya. Tangwi CBI inquiry riya, wi nwng police inquiry simi thanani twi kok khai. SDM tangwi Shashi Mohan Tripura to tomang chamang kotok sorwi thwina ba. Aphuruni potro potrika philwi naidi, Doinik Songbad, Chandon Potrika philwi naidi. Tamo swikha borok? Je ang samani abo tatal da, na wngkha chengra da? Robi Liton no sal kwthang kwthang Rani Bazar o bui bwtharkha, bohogo wa sului bwtharkha. O Robi Liton no ni bichar tini bo maya. Tangwi maya? Tangwi CBI todonto riya nwng? Tangwi kirijak? O Shashi Mohan, o je Pradip Reang, o je nini Sukram Debbarma ni abono CBI todonto rina bagwi nwng tangwi kirijak? Nwng kirijakmani kok wngkha, o bwthar tini o nini yak tongo. Nini yak tongo, srai srai. Omo CBI proof jodi inquiry wngkha kaino nwng manjago, nwng yokya. Nwng se asol ugroponthi no modot data. Nwng modot data ya khe tini Utpal Debbarma taisa NLFT o kiphil thang mangla khamo. Nwng jodi ugroponthi no sahajyo khaiya hinkhe kai tini Subir Debbarma taisa bolongo thangwi mangla khamo. Nwng se asol modot data, nwng Manik Sarkar se Tripura rajyoni ugroponthi ni modot data, nwng se borokno chubanai. Omo proof tongo. Omo simiya. Tongaboti Reang rape khlaijakha Ompini. 9 tarik October 2011, Mary Lusai Monu thana bisingo rape khlaijakha, a thanani OC soho. Last o bo kunu bichar maliya, oro chini borom gwnang Pijus Biswas, Pijus Kanti Biswas, bo bai khai phai malaiwi bo High Court o court khai wngkha case khlaio. Case khaimani pore se aboro thana o FIR wngo. FIR poito naiya. Mary Lusai no 9 tarik o phungo phungni 6ta 30 minute o bini nokni romtu phaio, bolong borok bai kubuljak tongo hinwi. Tarpore thana o sapung achuk tonwi hor 9ta o bono rape khaio. A thanani OC bai khoroktham. Bichar mankha Mary Lusai. 1999 ni 13 November, Khowaini Koilanpurni Musrai twi Hasing para o panch jona Tiprajwk CRPF bai rape khlaijago. Abo ba FIR naiya, chini Belsorani takhuk, chini dophano hamjaknai Dinesh Debbarma bo aphuru thangwi FIR khaikha. Aboni bo tini bo bichar maya a nukhungni bororok, a rape khlaijaknairok. Nwng Manik Sarkar aboni tangwi nwng bichar ri maya. Nwng Tiprajwk rok rape khaijak khe nwng mwnwio, nwng khusi wngo, nwng santi mano. Aboni bagwi nwng Tiprasa rokni je kunu wngkha hwnkhe khe nwng kunu khlaiya. 1997 ni 8 September, Tripura Assembly o kaisa bill pass khlaijak kha. A bill ni mung tamo The Code of Criminal Procedure Tripura Force Amendment Bill 1997. O bill no pass khlaijak kha. O bill pass khlaijakmani uddesho wngkha Tiprasa rokno romkhai 6 mas bina bichare jail o toninani bagwi. Aphuru o 8 September, 9 September ni Dainik Songbad o nainani saka o tamo headline kotor bakhai swijak. Omo tatal da chengra da nwng nai nai di nwng Manik Sarkar. Nwng tabuk kana yakho, nini mokol tongo, nini record tongkhe nwng philwi nai di. Ang nono sao. Tamni bagwi tini upodroto onchol gusna khlaijakha. Upodroto onchol gusna khlaijakha je Tripura hasteni wngkha bo, wngkha 1997 ni 16 February o oro wngkha khlaijakha. Upodroto onchol prothom soita thanano, joto Tiprasa amchaio ni thanano nwng upodroto onchol gusna khaikha. Othocho nwng wanjwi amchaino khai bad di tonikha. Oboni bo ang reference rwi tongo. Hwnkha khai omo wngkha 18 tarik May 2001, Agartala ni Bulagiri o yango Sodor North ni gari khungni jeep saka o bum phati rijakha. Aro 12 jona injured wngkha. A tarik ni 19 tarik May ni 2001 ni Sendon Potrika nainai di. Aro injured wngnairokni sobi kotor kotor khai rijak tongo. UABLF ni hamla bai 12 jon jokhom hinwi. Nwng abono khe tang upodroto onchol gusna khaiya. O wanjwi bolong borokno khai tangwi nwng beaini gusna khlaiya. Tangwi nwng gusna khlaiya. Tangwi. Nini thani tang aswk sampradayik monobhab. Tang aswk bwkha sitra nwng. Karon nwng Tiprasarokno nasigwi maya, Tiprasarokni kono kisu wngya khai nwng kok saya. Abo simiya, 28 tarik January 2000, Koilampur bazaro bum rijak kha. Chini borok noi jona injured wngkha. UBLF abo dai sikar khlaikha. Nwng tangwi nirok, a dino nwng chief minister bwla, nwng police minister bwla, nwng khorok bwswk wanjwi bolong borokno romkha. Tiprasa amchai khe nwng chironi obhijan hinwi sal brum brum army riwi, upodroto onchol gusna riwi, army, CRPF, Assam Rifle bengsawi nwng chironi obhijan rikha nini amalo. Nwng wanjwi amchalo tangwi upodroto onchol ri nwng chironi obhijan niya. Nwng sampradayik ya hinkhe khai, nwng jati upojati sompritini borok hink nai sanwi tongo hinkhai, nwng tangwi riya nwng Manik Sarkar. Omo simiya, 1999 10 December, Masmara o bum phatika, jagano char jona thwikha, soi jona injured wngkha, thwinairok jotono Riyang hodani borok, injured wngnaibo joto Riyang hodani borok. Tam bichar rikha nwng? Khorok bwswk romkha, a Masmara o bum rinairokno khorok bwswk romkha? Tini Sidai thana o bum phati rikha. Ani kami amchaini borok khoroktham thwikha. Nwng tangwi nwng khoroksa phano aroni borokno romwi manliya. Tangwi romya nwng Manik Sarkar, nwng to police montri, nwng chief minister. Tangwi nini jorao nwng borokno bichar khaimaya. Bolong borok, wanjwi bolong borok no khe nwng tang upodroto onchol gusna rwi borok no khe sironi obijan riya. Tang nogo nogo check khlai riya. Ar Tiprasara niroho nirosto borok no khai nwng bolong borok bai gwdaljak akoi hwnwi nwng TSR riwi nwng fake account riwi nwng bwtharkha. Khairokma sinjak khe kwbangma para no sokchai rijakha ani nijeni nok, tini je nogo achugwi ang kok sai tongo, o nok no bo sokchawi thapla khlai rikha. Nwng Manik Sarkar, je nwng niropekho shanti sompriti naiwi tong hwnkhe kai, jati upojati ni bisingo nwng sompriti naiwi hwnkhe kai, tini tangwi nini jati khagwi, dopha khagwi, bosong khagwi nwng tini sason chalok kha nini amalo 20 bosor. Omoni jobab bo Tiprasarok naio, aboni bagwi no nini party, nini dol tini Tripura haste pahar amchaio, Tiprasa amchaio nini dol tini komornani nai tongo. Karon Tiprasarok tabuk sisakha, lekha rwngkha, agini a jug kwrwikha. Omo simiya, 11 July 2000 o Dainik Songad Potrikani headline nai naidi, "বাঙালি বৈরীদের হাতে রাজ্যে এ পর্যন্ত নিহত 20 উপজাতি, আহত 60।" Obo ani kok ya, Dainik Songad ni kok, 11 July 2020 ni. Ang Manik Sarkar no sao, nwng pori naidi, abo nini jorao no, nwng mukhyamantri tongmani somoyo no Dainik Songad o sao, "বাঙালি বৈরীদের হাতে রাজ্যে এ পর্যন্ত নিহত 20 উপজাতি, আহত 60।" Abo ang swiya. Omo simiya, 1993 ni 25 August, aphuru ADC ni birodhi dolo neta Ogur Debbarma ni netritwe borok Rajyopal bai malaio. Tamo saka, Rajyopal K V Raghunath Reddy bai malaiwi, "উগ্রপন্থীদের পেছনে কারা খতিয়ে দেখতে বিচার বিভাগীয় কমিশন গঠন করা হোক," hinwi norok aphuru nongni Daily Desher Kotha 26 August 1993 o kasao news. Aphuru Ogur Debbarma ni logi Kamini Debbarma ebong Ranjit Debbarma, o ADC ni chairman kwcham, bo logi thango Rajyopal bai malai phuru. Aphuru borok sao, Commission of Enquiry Act onusare High Court ni ekjon probin bicharpoti riwi bichar bibhagiyo commission gothon khlainani borok dabi janogo, Rajyopal no memorandum submit khaio. Tangwi nwng khailaiya sa bichar bibhagiyo commission? Nwng chief minister tongwi tangwi nwng khailiya? Tangwi Rajyopal ni thani, nwng Rajyopal ni thani aphuru memorandum rina nang? Ugroponthi ni ukologo sabo tong? Nainani bagwi nwng inquiry tang khlai riliya nini jorao, nwng chief minister tongmani somoyo? Tamo kirima tong nini? Sabo tamo kebengmung tong tang nwng srai srai khe saimaya? Omtwi hai kheno obo simiya, 8 tarik September 2020 o Khowai o chaita gao ponchayat o, gao ponchayat o, wanjwi gao ponchayat o Bangladesh ni flag tisajak kha. Othocho o flag tisanairokni against o nwng kunu kaisa case FIR khairiliya. Borokni against o kunu kok saliya nwng. Hingkha khe? Tei aboni bagwino ang Manik Sarkar no sanani naio, nini thani jodi bolong borok bai, terrorist organization bai, ugrobadi bai, ugroponthi bai, jodi regional party ba kunu borok jodi halok tong tongmani proof tongkha hingkha khai, proman tongkha hingkha khai, nwng government ni thani ridi, government ni riwi, o toitho riwi nwng chubadi government no. Kebo naiya, oro wngkha tho. Hingkhe nwng tangwi riyawi, nwng media o simi kok sai tong, government no khai chubaya. Tangwi saya nwng police no khai. Omono tini Tripura hasteni lukurok sai manani muchungo. Ang mananiyo mukhyamantri no koinani muchungo. Birodhi dolo neta Manik Sarkar je kok samani, omono toitho tikhlainani bagwi immediately Manik Sarkar no arrest khlainani nango, ebong bono police remand tubui bini thani tamo toitho tong, obo tikhlainani nango. Aboni bagwino ang appeal khlainai Tripura ni Chief Minister borom gwnang Biplab Kumar Deb no. Immediately Manik Sarkar no arrest khlainani nango, bo toitho riya hingkha khai, ebong police remand tubui je bo kok samani sabai saba halok tong, abo tikhlai nanani wngthun. Kai aboni bagwino ang Tripura hasteni joto lukurokno no sanai je Tripura o jodi bolong borokno chubaui tongkha khai, jodi modot di tongkha khai, abo wngkha CPM ni netarok ebong halok ebong bolong borokrok sabo bai sabni modot mankha, tamo wngkha, obo kaisa talk show khaina nangthun, a talk show o Manik Sarkar no tubuna nangthun, ang Ranjit Debbarma no bo invite khaina nangthun, bobo documents tu phaithun, ang bo documents tulang thangana, Bijoy Rangkhol no bo aro invite khaina nangthun, INPT, IPFT ni ojamarok no bo invite khaidi, talk show o asuk ridi, haidi salainai. Bini thani toitho tongkhe bo satun, chini thani toitho tongkhe chwngbo proof rinai. Phaidi, sabo modot data chwng proman khailaiyanw. Tai tamo sanai, hwnkhe aswk sawino takhuk bukhurok norokbo uansugwi naidi je omtwi khaino Manik Sarkar Tripura hasteo tabwswk jora Tiprasarokno, chini niroho nirostro bororokno, samung tang chanairokno ottachar nirjaton khlainani bagwi police, army, CRPF, BSF, Assam Rifle, bengsai riwi Tiprasarokno nogo nogo kasawi satongnani bagwi, bwrwirokno rape khlai rinani bagwi je bo chaitogwi tongmani, omoni birudde chwng jottono khorang ma tisanai, ma bwchalainai, andolon ma khlainai. Tai kaisa kok, belai khe kha dukho nango, muktwi kwlaio, sal kisa sikang Chakmaghato chini khoroksa bukhuk rape wngkha. Aro soi jona asamini mung phaikha. Tabukbo borokno je main culprit rokno romjakya, khoroknwi borok Bangladesh o khar thangkha hinwi khanao. Miya tei khoroksa Ambassa o, tei khoroksa chini bukhuk Riyang jwk kwthwi mankha. Omtwi khe sal brum brum no chini bwrwi rok romphrejago, bwtharjagwi tongo. Tai bwswk chwng sojjo khlai sinai, tai bwswk chwng borok bai satokjak sinai. Omono ang Tripura hasteni joto lukurokno swngnani muchungo, norok tabukbo da siring siring tongsinai, nogo achuklai khusurwi phaidi, yak bai yak romlaiwi, thansa wnglaiwi, kwthalaiwi lama nokhorlaisino o satokjakmani yakni yoknani bagwi, o nirjaton, ottachar khlaijakmani, o bosong rwgwi thwgwi satokjakmani no yak kaknani bagwi phaidi, chwng jotono thansa wnglai siwano. Aswk sawino haino hai jotono kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok mwthakha, jotono khulumbaikha. যে opposition leader মানিক সরকার বলেছে কিছু tribal base party, উনি মেনশন করেননি কোন party. Tribal base party তো অনেকটি আছে, ধরুন IPFT tribal base party, INPT tribal base party, NCT, TPF এবং আরও অন্যান্য আঞ্চলিক পার্টি, তার সঙ্গে গণমুক্তি পরিষদ, এটাও tribal base party, ST মোর্চা, BJP tribal base party এবং এসটি কংগ্রেস, এটাও tribal base party. মানে কোন tribal base party এইরকম যারা রিটার্নি, যারা উগ্রপন্থী জীবনে বসবাস করেছিল এবং যারা স্বাভাবিক জীবনে ফিরে এসেছে, তাদেরকে নিয়ে আলাদা কোনো অর্গানাইজেশন করতে চাইছে, ওনার কাছে যদি এরকম প্রমাণ থেকে থাকে, তাহলে গভর্নমেন্টকে প্লেস করো, গভর্নমেন্ট অবশ্যই দেখবেন। আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার পার্টির তরফ থেকে এইটাই রিকোয়েস্ট করব, আপনার কাছে যদি ওই রকম কোনো প্রুফ থেকে থাকেন, তাহলে গভর্নমেন্টকে প্লেস করা হোক, প্রশাসনকে প্লেস করা হোক, প্রশাসন অবশ্যই দেখবেন। আমরা চাই এই ত্রিপুরাতে সুষ্ঠু শান্তিভাবে সবাই মিলে বসবাস করি এবং উন্নয়ন ত্রিপুরা এবং একটা ভালো ত্রিপুরা, শান্তিপূর্ণ ত্রিপুরা গঠন করে আমরা আমাদের পার্টি থেকে এটি চাইব। রাজ্যের শান্তি শৃঙ্খলা যদি রক্ষিত না হয়, তাহলে তো ডেভেলপমেন্টের কোনো, এমনিতে আমরা করোনাতে আক্রান্ত হয়ে রাজ্যের সমস্ত দিক থেকে উন্নয়ন বলুন, অর্থনৈতিক বলুন, গরিব সবাই ভীষণ বিপদের মধ্যে আছে। এর মধ্যে পত্রপত্রিকাতেও আমরা দেখছি বিভিন্ন জায়গাতে রিপোর্ট করছে সন্ত্রাসবাদীদের আনাগোনা বেড়ে যাচ্ছে এডিসি ইলেকশনটাকে লক্ষ্য করে। তো এডিসি ইলেকশনটাকে লক্ষ্য করে উগ্রবাদীরা তৎপর হওয়া, এটা তো একটা মারাত্মক বিষয়। সেখানের মধ্যে সেটাকে আরও গুরুত্ব পেয়েছে বিজেপির সাংসদ রেবতী মোহন ত্রিপুরা, উনি সংবাদ মাধ্যমের কাছে অভিযোগ করেছেন, বলেছেন এর সঙ্গে জড়িত আইপিএফটি। আইপিএফটি ওনার কাছে এভিডেন্স আছে, আইপিএফটি এনএলএফটির সঙ্গে যোগাযোগের অভিযোগ করেছেন। নির্বাচনের প্রাক্কালে ওরা রাজ্যের আইনশৃঙ্খলা অবনতি ঘটানোর এবং একটা আতঙ্ক পরিবেশ সৃষ্টি করা, এটা আমি বিভিন্ন সংবাদপত্র, গুরুতর অভিযোগ, একজন নির্বাচিত সাংসদ এবং উনি বিজেপি দলের সাংসদ এবং বিজেপির সঙ্গে আবার আইপিএফটি ক্ষমতায় আছে, জোট হিসেবে চালাচ্ছে, তাহলে একটা সরকারের একটা শরিক এই রাজ্যে উগ্রপন্থী কার্যকলাপের সঙ্গে জড়িত, এদের সাহায্য নিচ্ছে, এটা গুরুতর অভিযোগ। এটা সত্য কি মিথ্যা, আমি আগেও একদিন দাবি করেছিলাম মুখ্যমন্ত্রী এটা সম্পর্কে বক্তব্য রাখা উচিত, কারণ আইপিএফটি ওনার সঙ্গে ক্ষমতায় আছে। রাজ্যের মানুষ জানতে চায়, আমরাও জানতে চাই, রেবতী মোহন ত্রিপুরা যে অভিযোগটা করেছে, এটার ভিত্তি কি? ভিত্তি হলে উনি কি ব্যবস্থা নিয়েছেন? না হলে এটা তো আতঙ্ক ছড়ানো হতে পারে। সুতরাং আমরা খুবই উদ্বিগ্ন। আমরা চাইব রাজনৈতিক স্বার্থে আবার উগ্রপন্থীদের কাছে যাতে ব্যবহার না করা হয়। অতীতে আমরা দেখেছি কংগ্রেস দল হিসেবে রাজনৈতিক উদ্দেশ্যে উগ্রপন্থীদেরকে ব্যবহার করা হয়েছে ক্ষমতা দখলে, এবং সেই চক্রান্ত আবার চলছে। সেটা বিভিন্ন পত্রপত্রিকায় যেমন আসছে, বিজেপির সাংসদে অভিযোগ করেছেন। Ang mwnwina muchungo, borok borok nukha ba. Kuno video, kuno record de phunukmano Reboti Tripura o kok samani. Kuno party bai ugrobadi jukto tongo, abo ang kuno jaga sajakya. Tale sudu sudu hao tongwi kok samani abo uchit ya. Ang kuno dolni birudde abo hai khe sajakya je omuk dol bai ugroponthirok jukto tongo. Kintu o kokle sotto je nirbachon phaikhe khe ugroponthini activities bari thango. Abo sara sabo modot ri, abo sorkar nai tongo. O bisingno pistol soho romjakha, taibo report tongo chini aro. To obole thik je nirbachon phaikhe keno kisu dol tongo, borok ugroponthini modot nawino samung khomota phaina naio. Abo uchit ya, gonotontro no mani khai khe gonotontro o jonogon no chwng biswas na tonna nango. Jonogon je dolni pokhe rai rinai.